hello, you tiger. You eating? You can tell. Yeah. You can tell their age by the color of their skin. I-video na lang para gwapo. Hello. Last one is 7. Oh? Finisha is 5. Hello? 5? Pangalan na lang. Pangalan. Kanang isa last. Dato. Shiva. Oh? Ah! Hello, Lato. Hello, Shiva. Kana si Shiva. Shiva, ma'am. Mao na siya mama ni Ip. Ah, kisa ka ni? Sa Manila na yung gusto siya, ma'am. Kasi pangalan niya? Sultan. Sultan! Ay, si Sultan. Sultan kay Batasan, oh. Sultan! Hi, Sultan! Yay! Sige na, Sultan. Like that, again. Imagine. Ang suko kayo sila, no? Wala, makaon ng vitamins. Ha? Wala na yung makaon niyang vitamins. Mukhang kusog kay siya. Yung isog. Pero gwapo gani. Kana, vitamins mo na. Kanang Awan niya giinom. wala niya makaon. Gina-appeal man na siya sa Pagkaon? manok. Oo. Si Ryan Adlock. You're angry. You're afraid, right? Huh? She's small. Hello, Eve. Eve. Hi, Eve. O, si mommy pala yan. No, that's a child. No, that's Eve. That's mommy. No, that's a daughter. Yan ang mommy. Asa si mommy? Yeah, no, the 5-year one. This is 1-year-old mom. Oh, that's 1 year old. Buang ate. Pwede gyud? Hindi, ma'am. From Nagan lagi ta. Dagay buang ka. Nagan, Nagan. Ano sa ba? Ano sa ba? Kanya ma'am. Pwede na mo ni abre ma'am. Pero Dagan dagan ta. ta. Nagan, tagtanan. Buang. Sigurado, kukuro ng ganda. Ate, kana wala pa sila nakapaarong plan. Hi, Shiva. Shiva. Don't be angry. Galit si Shiva, oh. Wala na mambutan na ni sila. Kani, basta wala ka taon. Taon na ni sila. Ah, aray. Isog na sila. Kay Abil ilugan. Lugan. Oo. Mao na nga. Gwapo gani magpag-video yung nani. Wow. Wow. Gwapa kay si Shiva, oh. Von, look at this face. I know, he's so like Ryan, come here. Come, Ryan. Ah, sige, sige. Delikado mo magbantayan itong, no? Basta. Di lang dulon. Diler na yung sulod ng kapok, ma'am. Oo.